Kapitan Enteng! Lumaklakay kan. Saan kan nga ubing kwarog? Anya ti kayat yung asawain ng kail? Mangkita kan ay itibalasang armamit. Ha? Mga sawa kan. Tanarigat ti agbaak abaraw. Akala mo Ni Uncle May. Ay, seryoso ti ibagbaga kwarog. No ada ka makurso na dam di ta balasang sige ki din. Ha? Uray siyak makaamon iti magastos mao. Ako ang bahala sa kasar mo. Aw, talaga ang kail? Ay, swerte mo na day takwaraw. Ay, no siyak ti sika. Partakak ti mapanagaram iti balasang. Anya? Nagaduda, babalasang nita. No bilang armak ida. Kayat dak nga ta, tataba daw. Ay, kadiskarte mo din Anya nga adiskarte. Ay, nagkapoy kamutin. Masapol ang nadiskarte ka. Tapno makaasawa kan. Kasday? Wayne, iso apaspasam, ti agaram, tamang ano'y babawi pa yung uncle mo nga inting ti baganaking ka. Ay, iso na. Nalpasan ng imbaga na. Nga isunto ka no ti makaamoy ti amin ang magastaos ng mga sawaak. Tila mapan mo ibagbagakan ni Kwarog. Kasanungay, no adda mapasungbat na dita, kat awan mo't gayam kwartam. Ay, gusto tinaramid ko. Tapno mapanunot na kiidi ti mga sawa. Anya? Ay, masurunak. Takas la kakabutang na nagiti babalasan. No umasinagdak ang kwan ha. Na, pagkunamay, Una. Ta mismo pa'y ani Diana, ti mangipakadakan ni Kwarog, ang mapandag pasyar iji balay na. Ngap, agkad-kit din ni Kwarog. anya? Imbis nga dagon daway nan tada umasidag abalasak, di nakakayatain. Di na mo dagarap. Ay, mabutang sa mga asawa. Ay na, Kapitan. Amangan mo't no napili launay ni Kwarog iti balasang nga armenda. Iso nga aging gaita, kat di pa'y nakakita iti balasang nga armenda. Ha? No agpay sumanday ta. Kwarog. Ay panunutom alumaklakay kan Di kag pili-pili, nay. Ay na. Siyak manin ti nakita yawn. Ay apo aya. Na. Awan la ka din ti sa balay. Siyaklat na siya. Ay di mo yaw awante saritaan. Tapno amom. Siya ko nga angkel mo ti madandanagan launay kan ka. No di kan makaasawa ngay. Anya ngay. Ala, di kagtanag ang kail. Tamang kita akmatan iti armak. Sige, namnamak dito. Datan iti sango ti ridaw ti balay da Diana. Asino ka datati agtuktaw? Si Kawan no siya. Ay, si kalatan tataba daw. Mapainak. Ala, siya nga ruday ti agtuktaw. Good morning, Diana. Good morning to, Tata Badong. Nagsapa kayo mat nga imay. Adda ka di ba gayo? Kwa. Ni Kwarog. At ka nun napatag nga ibaganaking ka, Diana. Anya? Ngam apay nga'y taumad-adayo ni Manong Kwarog. Ay naglukan. Kwarog! Di nakpanawan dito ya. Ay, di na kuningkang kanaw. Mabain siguro. Ha? Ay, Diana. Siya kaun, timang ibaga, itigagaran ni Kwarog king ka. Nabayag nga, da ka nun na isang sangayan arik nanaking ka. Ang ampiman, tadi na may baga. Ay ayatin nakakanaw, Diana. Anya? Anya kamutin, Kwarog. Apay nga, pinanawan na kitikalman. Ay, kasanaw. Agnerbiyosak matan na sumango kini Diana. Kasano nga ang makaaram ka, no kasta kalatan. Sayang ti palibriking ka ni pare inting uncle mo, no di ka makaaram. Ay, kasday. Katwa na, nagngina ti magastaos ti mga saway ta. Iso nga gilibre ka iti arak ken pulutan nita. Tatulungan ka nga garam ken ni Diana. Kaya't nakadayjay, siguradok na ita, Kwarog. House, talaga? Sige,
ilibre kayo iti kayat siya o tatabadaw. Basta sigurado kayo iti imbagayo Wain ko na lang aruday. Diretsaan kan, Manong Kwarog. Pudno ka di ti imbaga kanyak ni Tata Badong idi na minsan? Nga, anya? Anabayag ka nun nga darik nam kanyak. Ah. In short, ay ayaten nak ka no. Pudno ka di, Manong Kwarog. Pudno, Diana. Sorry Tasan na saktin nang ibagakan ka. Gaputa mabaihinak. Maawatan ka, Manong Kwarog. Ay, ang yaman Kaya't ka di asawan na ita, ang nagkinaawatan tan, Diana. Anya kumapay ngay. O di kastan. Ay, ayatan ka, Diana. Ay ayatan ka mat, Kwarog. Yes! Siya kung ti kararagsakan na lalaki dito yung rabaw ti lubaw. Ay, agsagana kan inteng. Na, para itian niya ko magbanang. Ay, nakitak dakwarog kan Diana ijay ilay. Nagmayat ti panagkibkibin da amagmag na itiigid ti kalsada. Ha? Ay, kaya't mo asawan? Napasungpat na ni Diana. Ay, anya pa'y ngay. Iso nga isagana mong ti magastos para iti panagkalay sa dagiti dua. Kas inkarem ka ni Kwaraw. Ha? Ang kain, kaya't kung nga ikalay sa ni Diana yung tunbigat, mabalain. Anya? Napiit kayo pa'y langmat. Akalay sa kayon adagaos. Ang kain, Agpalabas kayo pa iti 1 year. Tapno pangkitaan tayaw. No, talaga ada kayaw ti para iti tunggal maysa. anya? Tapno ibagakan ka. Narigat ti agdardara sudos ka anakan. Sige. Da kayo nga rin ti masurot ang kail. Naguray kami pa iti 1 year. Marian, iso da ito ni Kwaraw. May sa chief tanout iti barangay Kabildatan. Parupay da ito Marian. Da kayo matatabadaw. Tilay bagbagayo kini Marian. Kababain mait. Mas daawak mat Saan ko mat adamdamagan ka? Ha? Adan uraya kapag luganan. O sige, panawan kayon, tatabadong. Sige, Marian. Ubeng, kan napinpintas ni Marian ngam dadya Diana. Saan ka day, Kwaraw? Padasang man kiding armay. Barang no iso ti kaparag pagmag. Anya? Ay, di yu pa'y lagayam amaw. Kitno da kamin kini Diana ita. Anya? Da kayon? Ne. Day tatipod now. Aguray kami langin iti may sa atawain. Agkalay sa kamin ton kini Diana. Ay, kasjay. Kasanungay ang masigurado mamakaasawa ka. Nungay agbabawi ni Diana iti mabek. Anya? Iso nga armam ni Marian. Tapno at da reserba. Ay saman pa abot iti arak mo dita maray. Mabitlaan. Oh, atoy. Mutoy ti bayad mo. Anya, ay madamdaman to na nga bayadan mi kan ni Kwaraw. Tadanas ka na pagsaritaan may. Di ka agdanag. Kasaan mi nga itarayan. Saan matkit di akasta, kabadong? Mabit lang na nakwanang. Aw, nanto'y tibayad ka, utap na malpasain. Agyaman nak. Kasta manti kayat ko king ka, Kwaraw. Mala, ang tugaw ka, taday bagak king ka. Aha. Nuko na yung asukatak ni Diana Anobiak. Sana mabalain, tatabadaw. Ngamain, ay ayatak ni Diana. Apay adaya imbagak akas na Kwaraw. Ha? Ti kayat ko asawain. Nayunam laang ni Diana. Saan mo nga isukat? Jak mawatan, tatabadaw. No kayat mo tim makasigurado. Kasayatan nga dadwa nga agbalin akayan ayat mo. Tano ingkasaw nga agbabawi ti maysa. Adamot jay maysa a reserba. Nawatam ti kayat ko asaway. Ha?
Ay, naawata kong tatabataw. Ayos sa dayta asing-asing nyo ah. Very good idea. Adday ta ka manen badong. Tila isursurom kini kwaraw. Nasaysayat mo't laeng, no duwa tinubya na. Kalukwan! Ay, sa nakalukwan da ita. Tanasig sigurado mo't laeng, tuyang. Sige, panawan ka bay. Naskin nga sarakag ita ni Kwaraw. Tulungak nga garam kin ni Marian. Anya! Gumatangak man iti danong kan cookies na nakwanang. Pagitlaang. Ganom. Atoy. Cookies. Agyaman na, kagawad ko anang. Siya kung timang bayad iti inala ni Diana, kagawad ko anang. Ato'y aw. Thank you, Kwarog. Ay, agyaman ah. Sa dino nga, iti papananyo ka ni Diana. Taawit mo matibag na. Itulod ko ijay syudad. At dangamin sirkan na trabaho ijay. Kasta aya. Kaano nga, iti kalay sayaw. Mabayag pa'y kagawad. Next year taon. Ibagak taon no kaano ti kayat ni Uncle Inteng. Aya. No, saan ngagbabawi ni Diana? Anyang agbabawi, si kakit di Oy, Kwarog di ka agar aramid iti jak kaya. Naimbag pa'y kanikwaraw ta mga sawan, marituyan. Ngam siya kay awan pa'y ti mailaw puan kanyak. Na, ay! Itapay abumakit kan sa mo ibagati kasta. Ay namaray, idi kumapay la kaubingam. Un nga rod maray. Gusto kumamot na nakiasawak, idi ka ni Oscar nga agar-aram kanyak. Day tajay kunada. Nga addalat ta iti udi na ti babaway. Sakbaya mapan ka iti balay da Marian. Uminom ka pa iti arak. Tapno na tured-tirik nam amang ibaga iti panagayat mo king kuana. Iti pa nagkunaya o tatabadaong. Kaya't nakatamot ni Marian. Saan pa yada ita ti panunutem, Kwarog? Tinaskin ita. Kit idaton mo pa iti panagayat mo king kuana. Daytalang. Sige, mapanak nga ro din iti ayan ni Marian. Ay, urayan na. Taumayak, Mike. Anya ti kunam, Inteng. Ay pagkalay sa akong dakwaraw kan Diana iti mabiet. Kunakman, no aguray ka pa'y iti makatawan sa mo pagkalay saan ida. Naamires ko anas kan ngagkalay sa dan Sakbay masulisog iti sa bali ni Diana. Nagrunakit na pan ija syudad. Narigatan! Sige. Makamuka, Inteng. Anya ti bagam kanyak manong Kwarog. Nabartekan sapay. Ay, saan Marian? Medyo nakainumak lang. Ngamamok ti bagbagak. Sabay ko mata di nakagura iti pudnukan ka ita. Anya, manong Kwarog. Ang gayatakan ka, adeng. Hindi pa ilada mo ang makita ka. Day tatipod na. Anya? Saan ka matkit di nga apuraan Urayak, no anya tisongbat mo kanyak. Saan mo nga urayan ti sungbat ko? Gaputa bastard ka itan, manong Kwarog. Ha? Awanan ka, hindi bain? Ipulong ka ni Manang Diana. Kasinsin ko ni Manang Diana, tapno amom. Anya! Nagkalay sa atan, Diana. Saanan? Ha? Gaputan na tibno ka ng itigura ti panagayat ko kan ka. Anya? Pumanaw kan, manong Kwarog. Ha? Saan ka amay kari ka ni Manang Diana? Di mi ka sa pulang tikasken ka. Nangag mo timbaga ti kasinsin ko, Kwarog. Pumanaw kan! Ay, awanay. Napukaw ko langit nga ro din ni Diana.
Ay, basol na ito ni Tata Badao. Basol na! Ay, Uncle, imbrik na ko ni Diana. Ni ngamin Tata Badao. Kuna nangarmak ni Marian. Gayam, agkasinsindakin ni Diana. Ay, basol ni Tata Badong Daytaw. Ay, uray nga ron ni pare Badong kapabasulan nakmet. Ay, apay ngamin anag mayat ka ba't itimbagan ha? Kunak lakit din no makaasawa kan kanakan. Ay sus, saan gayam? Basol ni Tata Badong Daytaw. Tila isusuro na ngamin kanya. Ay, mamatpati kan tumot iti dayjay pare Badaw. Di kagdanag. Bagbag akto ni pare Badong. Ano maminsan pa akas dyan aramiden na. Ay, makaraman kanyak. Dadaulan na ti relasyon ti dua tao. Wala nga mawanan. Mala, doon puri. Inton maminsan. Panunutem pa no ada ising singasing daken ka. Nang runa iti dayjay pare Badong. Ken ure asinaw. Narigat. No surutem amin nga isingasing da. Kunak na makaasawa ka. Ay, saan mo't gaya? Ay, todas mo, Kwarog. Madingamin, tikas na. Inton maminsan, di mon ulitan pa'y tinarami jokin ni Tata Badong. Ngem, sakbay na, kaya't may manakablaawan ni Rostom Almadin, di Tapugis, La Trinidad, Benguet. Kan kada kayo amin ng apo, anayat adumdungan. Ala sigay! Dinom, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liasya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Rem. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itiin kay panagdangan.